Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Thumma amma ba'du. Pagi hari ini dengan izin Allah kita akan menjelaskan firman Allah surah Ali Imran 150 ya. Itu qauluhu ta'ala balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Akan tetapi ikutilah Allah. Allah lah pelindungmu dan dialah sebaik-baik penolong. Ayat ini ada hubung kait dengan ayat-ayat sebelumnya. Di ketika orang-orang musyrikin Makkah memujuk dan merayu orang-orang mukminin yang mengalami kekalahan pada perang Uhud supaya mereka minta bantuan dan pertolongan kepada orang-orang musyrikin ataupun kepada orang-orang munafik dan Yahudi. Maka Allah Subhanahu wa taala segera menjawab, balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Kamu tidak perlu mengharap meminta bantuan kepada orang-orang musyrikin dan orang-orang kafir. Sesungguhnya Allah lah maula kamu sekalian. Satu masa Abu Sufyan, waktu itu beliau pemimpin Quraisy, berkata, kami memiliki Uzza sedangkan kamu tidak. Uzza ni salah satu di antara berhala yang disembah oleh kaum Quraisy. Dengan bangga Abu Sufyan waktu itu, beliau pemimpin Quraisy, mengatakan kami memiliki Uzza sedangkan kamu, yakni maksudnya ialah orang-orang muslimin, tidak. Lalu dengan tegas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merespon perkataan Abu Sufyan dengan berkata, Allah adalah pelindung kami sedangkan kalian, yakni kamu sekalian, tidak memiliki pelindung. Inilah ayatnya, bahwa Allahu maulana, Allah adalah pelindung kami sedangkan kalian tidak memiliki pelindung. Pada kesempatan yang lain, Abu Sufyan waktu itu beliau juga berkata, hari dibalas dengan hari. Maksud beliau kekalahan kaum Quraisy pada perang Badar telah terbalas dalam perang Uhud. Dan Umar radhiyallahu anhu berkata, tidaklah sama, kami tidaklah seperti kamu, kerana kematian kami dinantikan di syurga sedangkan kamu di neraka. Itu perkataan tegas Umar. Tidaklah sama, walaupun dua-duanya mungkin terbunuh di medan perang, tapi orang-orang mukminin, mereka telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala syurga, sedangkan orang kufar adalah neraka. Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam surah 9 sebagai salah satu contohnya, ayat yang ke-111. Apa bunyi ayatnya? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Kemudian yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alaihi haqqa fit Taurat wal Injil wal Quran. Kemudian inilah ayat yang menjadi rujukan ya, bahawa kami tidak sama dengan kamu. Kematian kami dinantikan syurga sedangkan kamu dinantikan neraka. Innallaha ashtara, sesungguhnya Allah membeli dari orang-orang mukminin jiwa dan harta mereka. Dengan apa Allah membayarnya? Subhanallah, dengan syurga. Dalam konteks, saya ingin relatekan ayat itu dengan konteks pengorbanan. Kita sekarang berada pada Ashurul Hajj. Kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, antara amalan yang disukai
amalan saleh yang disukai yang dilakukan oleh seorang mukmin pada 10 hari pertama Dzulhijjah ialah mengalirkan darah binatang. Yang ini maksudnya menyembelih binatang yang berkurban. Berkurban ini dalam Al-Quran, kalau merujuk pada surah 5 ayat 27, surah Al-Ma'idah 27, Allah memberitahukan kepada kita bahawa dua orang anak Adam, yaitu Habil dan Qabil, mereka juga telah melakukan ibadah kurban bagi mendekatkan diri mereka kepada Allah. Diterima oleh Allah dari seseorangnya dan tidak diterima dari yang lainnya. Kurban di situ mengisyaratkan berkurban dengan harta. Sementara dalam surah As-Saffat, surah 37 ayat 102, surah yang ke-37 ya, As-Saffat itu, ayat 102 apa dia? Azbahuka. Itu dia. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada Nabi Allah Ibrahim alaihissalam untuk mengorbankan anaknya, menyembelih anaknya. Ana azbahuka. Sungguhnya ayah melihat dalam mimpi ayah, dan dia adalah wahyu. Ayah diperintahkan oleh Allah untuk menyembelih kamu. Madza tara? Fanzur madza tara. Wahai anakku, what do you think? Subhanallah, anak yang saleh menjawab, qala ya abati fa'al ma tu'mar satajudini insyaallahu minas sabirin. Wahai ayahku, buatlah, kerjakanlah apa yang diperintahkan Allah kepada ayah. InsyaAllah ayah akan mendapati saya sebagai seorang anak yang subhanallah, yang sabir. Jadi pengorbanannya di sini yaitu pengorbanan jiwa. Pengorbanannya adalah jiwa untuk Nabi Allah Ibrahim dan Ismail alaihi wassalam. Sementara untuk umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam surah 9 tadi ayat 111, dua-duanya dikombainkan, mengorbankan harta dan jiwa, dan harganya syurga tadi itu. Innallaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Ini dia. Bagi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kurban dua-duanya, jiwa dan harta. Bagi kita, apa dia? Dari dua-dua itu, jangan-jangan tak dua-duanya pun tidak, na'udzubillah. Apa yang sudah kita korbankan untuk menegakkan kalimah Allah? Dengan harta berapa banyak? Dengan jiwa bersediakah? Itu semuanya. Kalau mengharapkan rahmat Allah, maka kita mesti bersedia untuk mengikuti jejak langkah baginda sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat yang telah merealisasikan perintah Allah dalam surah 22 ayat 78. Wajahidu fillahi haqqa jihadi huwa ijtabakum. Subhanallah. Suratul Hajj ayat 78. Surah 22 ayat 78. Ini adalah fi'lul amr, kata perintah. Berjihadlah kamu sekalian pada jalan Allah. Tegakkan agama Allah dengan sebenar-benar jihad. Huwa ijtabakum, Allah telah memilih kamu sekalian untuk menjadi para penegak kalimah Allah yang menyebarkan kebenaran. Coba kita tanya diri kita, sudahkah kita termasuk salah seorang di antara orang-orang yang menegakkan agama Allah, memperjuangkan agama Allah? Dengan apa? Kalau masih belum mampu mengorbankan harta, masa, tenaga, ilmu, rasanya masih jauh kita.
dengan generasi awal. Taib. Kalau nak mengorbankan masa 1 jam seminggu sekali untuk belajar pun tak mampu, jangan cakaplah yang lain. Taib. Sebenarnya konsep pengorbanan ialah ia timbul lahir daripada iman yang solid, iman yang benar. Dari ketakwaan itu. Tanpa ada keimanan yang solid, yang benar, yang kokoh, maka tinggal hanya ayat itu dibaca saja, dipelajari. Tapi tidak ada buktinya. Allah akan hanya menerima apa yang ada di hati kita, di qalbun kita, di jiwa kita. Maka itu dalam konteks menyembelih binatang dalam surah Al-Hajj ayat 37, Allah memberitahukan di situ. Surah 22 ayat 37. Bismillahirrahmanirrahim. La yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Itu walakin. Itu kalimahnya. Yanaluhu taqwa minkum. Daging binatang yang kamu sembelih dan darahnya itu sekali-kali tidak akan mencapai Allah, keridhaan Allah. Tapi yang akan mencapai keridhaan Allah apa dia? Dalam hati kamu itu. Yanaluhu taqwa. Oleh itu tadi dalam surah 5 ayat 27 di hujung ayat. Balik lagi ke situ. Jangan pelik ya, jangan pening kepala ya. Bolak-balik macam mana ni? Hujung ayat yang kelima, hujung ayat 27 surah 5 tadi. Hujung ayat apa? Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Itu kata kuncinya. Surah 5 ayat 27 tu. Betul tak? Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya Allah hanya akan menerima all kind of good things tu, of good deed, hanya dari siapa? Jadi orang yang bertakwa. Jadi kata kuncinya itu. Oleh itu, khususnya kita berada pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah. Nanti anda baca kembali kitab Riyadhus Shalihin volume yang kedua bab 226. Tiada amalan saleh yang dikerjakan oleh seorang hamba yang lebih dicintai oleh Allah selain pada amalan-amalan saleh yang dilakukannya pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini. Selain daripada ibadah haji, ialah kurban dan berpuasa pada hari Arafah nanti. Sangat besar pahalanya. Dan apa juga kebaikan dilakukan, dikerjakan dengan ikhlasun niyyah. Termasuk da'wah al-amr bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar, ya'lamullah. Dalam surah Al-Baqarah 197 yang sudah kita baca itu, Al-Baqarah 197. Al-Baqarah 197. Di tengah-tengah ayat cari firman Allah, bismillahirrahmanirrahim, wa ma taf'alu min khairi ya'lamuhullah. Betul tak? Saya bagi masa, don't worry. Okay. Al-Baqarah 197 di tengah-tengah ayat. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhullah. Kemudian wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa wattaquni ya ulil albab. Apa jua wa ma taf'alu min khairin, apa jua kebaikan yang kamu kerjakan, ya'lamullah. Ayat ini menggalakkan, mendorong kita untuk sentiasa melakukan good deed, amalan-amalan yang baik. Terlalu banyak amalan yang baik. Dan kita rebutlah keberadaan kita dengan izin Allah dan rahmatnya pada 10 hari pertama bulan Dzulhijjah ini. Rebut peluang ini. Tinggal beberapa hari aja kan? Subhanallah, sekarang hari yang keberapa? Dzulhijjah. Subhanallah. Yang kelima ya? Kelima ke keenam? Subhanallahil karim. Rabu hari pertama kan? Subhanallahil karim. Tinggal berapa hari lagi ini? Hari Kamis akan datang nanti wukuf. Subhanallahil karim. Rushing kita ya. Ya ilahi.
Buatlah all kind of good things. Khair, Allah menyebut khairan. Wa ma taf'alu min khairin. Kemudian ayat ini juga mendorong kita untuk sentiasa ya'lamullah itu buat segala sesuatu untuk mendekatkan diri kita kepada Allah dan bagi mendapatkan mardatillah. Tujuannya ialah ikhlasun niyah. Taqwa tadi bermakna ikhlas. Ya'lamullah. Maka jangan meremehkan melakukan kebaikan walau seketir zarrah sekalipun. Ya'lamullah. Allah mengetahui artinya, Allah will reward you. Sekecil manapun juga. Sibukkan daripada 10 hari yang pertama ini daripada bulan Dzulhijjah. Ya'lamullah maknanya Allah akan menerima amalan kamu. Allah akan memberi pahala dan ganjaran kepada kamu. Lakukanlah sesuatu untuk kebaikan diri dan juga orang lain. Kemudian watazawwadu. Kita ni sekarang sedang berjalan. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi. Kita sekarang sedang heading to meet our Lord subhanahu wa ta'ala in the end of the world. Dan apa yang patut kita bawa dalam perjalanan? Ayat tadi, watazawwadu, siapkan oleh kamu bekalan. Sebaik-baik bekalan ialah taqwa. Bekalan menuju Allah ialah taqwa. Bekalan menuju nak ibadah haji adalah taqwa. Dalam konteks ilmu yang benar. Kita mesti bawa zad. Kalau kita sedang bermusafir, mesti bersedia dengan zad. Okay, maknanya bekalan. Dan sebaik-baik bekalan yang perlu dibawa ialah taqwa. Fa inna khairaz zad at-taqwa. Itu yang semestinya dibawa. Bukan budu ya, bukan cincang. Okay. Fa inna khairaz zad at-taqwa. Dan Allah emphasize lagi wattaquni ya ulil albab. Ditekankan lagi di situ. Bertakwalah kamu sekalian kepadaku ya ulul albab. Jadi ini kita berada pada bulan ini ya yang sangat baik sekali. Jadi sekali lagi pengorbanannya untuk umat kita, umat Islam ialah 2 tadi. Surah 9 ayat 111 tadi. Anfusahum wa amwalahum. Bersediakah kita untuk berkorban? Tak ada jawaban, mana yang belum bersedia. Tak apa. Okey. Allahu Akbar. Sementara orang kufar kalau mereka mati diancam dengan neraka. Antara ayatnya banyak dalam Al-Quran. Antaranya Ali Imran 12. Di antaranya lah dalam surah Ali Imran ayat 12. Apa dia? Qul lil ladzina kafaru satughlabun wa tuhsyarun ke mana? Ila jahannam wal iyadzu billah. Demikian Umar bin Al-Khattab mengatakan, tidaklah sama kami dengan kamu. Okey? Kematian kami dinantikan surga sedangkan kematian kamu neraka. Soal itu balillahu maulakum. Okey? So kalimah balik lagi pada Ali Imran 150 ini, balillahu maulakum wa huwa khairun nasirin. Okey. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala adalah maula kamu. Pelindung, penolong. Wa huwa khairun nasirin, dan dialah Allah sebaik-baik penolong. So kalimah maula. Dan Allah Subhanahu wa taala telah berjanji kepada hamba-hambanya yang mukmin bahawa Allah akan menolong mereka. Mari kita teliti firman Allah yang lainnya yang ada hubung kait dengan Nasrullah ini, pertolongan Allah. Antaranya sila rujuk surah Ghafir atau surah Mu'min. Surah 40 ayat yang ke-51. 40-51. Ayo, itu dia ayatnya.
Allah Subhanahu wa taala sudah membuat proclamation, announcement, melalui firman-Nya yang mulia ini. Inna lanansuru rusulana walladzina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Subhanallah, ini janji Allah. Sesungguhnya kami lanansuru, benar-benar pasti. Itu kalimat lam di situ, lamut taukid. Nansuru dalam bentuk present and future verb. Sesungguhnya pasti kami akan sentiasa menolong rasul-rasul kami dan orang-orang yang beriman dalam kehidupan mereka di dunia ini dan juga pada hari berdirinya Yaumul Ashhad, yakni hari qiyamah. Subhanallah, Allah berjanji seperti itu. Ayat ini harus bagi motivasi kepada kita. Pada surah Ar-Rum ada ayat yang lain. Surah 30 ayat 47. 30:47. Bismillahirrahmanirrahim. Sudah jumpa belum? Baca Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim fantaqamna. Okay, next ayat. Itu dia yang hujung itu, wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Dan adalah telah menjadi kewajiban kami untuk menolong orang-orang yang beriman. Subhanallah. Tadi ayat pertama amanu, di sini mukminin, ya. Adalah menjadi kewajiban Allah untuk menolong orang-orang yang beriman. Baik. Sementara juga di dalam surah As-Saffat surah 37 ayat 171. Dan 172, 173, 171 hingga 173. Bismillahirrahmanirrahim. Apa dia? Walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadinal mursalin innahum lahumul mansurun. Dan 173, wa inna jundana lahumul ghalibun. Dan sesungguhnya telah tetap janji kami kepada hamba-hamba kami yang menjadi rasul, yaitu sesungguhnya mereka itulah yang pasti mendapat pertolongan dari Allah, dan sesungguhnya tentera-tentera kami itulah yang pasti menang. Tentera Allah tentu saja para rasul dan orang-orang yang beriman. Rujuk lagi surah 22 ayat 40. Al-Hajj ayat 40. Surah 22 Al-Hajj ayat 40, muka surat 518, juzuk yang ke-17. Kalau belum jumpa lagi memang ngaya betul. Surah 22 ayat 40, muka surat 518, juzuk 17. Okey, hujung ayat tu hampir hujung, cari kalimah wala yansuranna. Ada tak? Wala yansurannallahu may yansuruh. Innallaha laqawiyyun aziz. Sesungguhnya Allah pasti menolong orang yang menolong agamanya. Wala yansuranna, dua huruf lam taukid, lam dengan nun taukid. Pasti Allah akan menolong. Siapa yang akan ditolong oleh Allah? Orang-orang yang
menolong agamanya. Maka itu secara khusus Allah mengadreskan surah 47 ayat yang ke-7 kepada anda, saya, kita semuanya dan siapa saja yang beriman. Ayat ini khusus untuk anda. Surah 47 ayat yang ke-7. Aywa. Bagaimana respon anda terhadap ayat ini? Nampak sejuk aja. Okey. Kalau kena roti canai ke pagi ini? Sejuk aja. Allahu Akbar. Allah menyeru anda ni sekarang. Saya, kita semua, Allah sedang berbicara langsung kepada kita. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ini memberikan encouragement, perintah agar kita menjadi penolong, penegak agama Allah. Bi amwalina wa anfusina. Dengan harta kita, diri kita, tenaga kita, fikiran kita, masa kita. Dengan apa juga yang Allah anugerahkan pada kita. Cuma masing-masing bertanya, apa yang sudah saya kontributkan untuk agama Allah? Dari masa 24 jam, berapa jam saya gunakan untuk menegakkan kalimah Allah? Allah menganugerahkan kepada saya kesehatan. Apa yang saya buat dengan kesehatan ini? Untuk berseronok? Untuk tengok filem? Untuk berfashion? Untuk buat facial ke? Apa lagi? Fashion ke? Lagi F yang lain apa? Food ke? Subhanallah. Coba kita fikirkan. Allah menganugerahkan kepada saya harta. Apa yang saya buat dengan harta ini? Seharusnya kita yang dianugerahkan Allah harta menjadi orang-orang yang akan memiliki atau merebut dan membolot harta, pahala pada sisi Allah. Karena mereka yang dianugerahkan Allah oleh Allah Subhanahu wa taala harta, mereka menggunakannya pada jalan Allah akan mendapat pahala lebih banyak daripada yang miskin dan fakir. Hingga menjadikan beberapa orang sahabat Rasul yang miskin jealous, envy kepada sahabat-sahabat yang berkemampuan. Allah anugerahkan kepada kita pangkat yang tinggi. So dengan pangkat itu, sudahkah kita gunakan untuk nasrudinillah, membantu dan menolong menegakkan agama Allah? Subhanallah, terlalu banyak nikmat karunia yang Allah anugerahkan kepada kita. Tapi sometimes na'udzubillah, mudah-mudahan kita tidak termasuk golongan orang yang misuse nikmat ini. Instead, untuk menegakkan kalimah Allah malah menegakkan kemungkaran, menegakkan maksiat. Ada tak? Ramai orang yang bersedia berkorban. Bukan hanya harta, masanya, tenaganya, bahkan jiwanya demi untuk memperjuangkan kebatilan. Yang menjalankan kebatilan bukan yang hak. Seharusnya ahlul haq yang paling kehadapan dalam menegakkan agama Allah melalui apa jua nikmat yang Allah anugerahkan pada kita. In tansurullah yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Masing-masing kita bertanya, membuat pengakuan di depan Allah Subhanahu wa taala. Itulah di antara beberapa ayat yang sempat kita rujuk. Lalu, kalau kita perhatikan, dari ayat-ayat tadi yang kita baca, surah Mu'min 51, Ar-Rum 47, Muhammad ayat 7, Al-Hajj 40 dan As-Saffat 171 tadi hingga 173. Okay. Semua ayat itu di situ kita dapati ada kalimah nasrun, pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Okay. Jadi dari ayat-ayat itu yang pertama, hakikat pertolongan dan kemenangan, kejayaan itu datangnya dari siapa? Dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang keduanya, bahwa kemenangan dan pertolongan Allah itu berlaku ke atas setiap hamba-hamba Allah
sama ada di kalangan orang para rasul, para nabi dan juga orang-orang yang beriman. Betul tadi ada kalimat amanu dengan mukminin? Okay. Sekali lagi bahwa kemenangan dan pertolongan Allah itu berlaku ke atas setiap da'i, setiap pendakwah, sama ada dari golongan para rasul alaihi wassalatu wassalam ataupun orang-orang yang beriman. Ketiga, pertolongan Allah itu tadi disebut fil hayati dunya wa yauma yaqumul ashhad. Pertolongan Allah itu diberikan Allah kepada mereka di mana? Dalam kehidupan dunia dan juga di akhirat. Di dunia dalam bentuk apa? Dapat menegakkan kalimah Allah, ahkam dan syariat Allah di atas muka bumi ini, mentadbir urusan dunia dengan manhaj ilahi. Maka enyahlah kemungkaran, hilanglah kemungkaran, kekufuran dan kesyirikan, dan tegaklah kalimah Allah subhanahu wa ta'ala. Itu di dunia. Dan umat Islam diberikan al-izzah tadi di dalam ayat yang tadi kita baca, bahwa Allah subhanahu wa ta'ala wa yuthabbit aqdamakum, surah 47 ayat 7 tadi. Antara bentuk pertolongan Allah kepada kamu ialah wa yuthabbit aqdamakum, Allah akan meneguhkan kedudukan kamu di atas muka bumi ini. Artinya sebagai penguasa, okay? Sebagai pemimpin di atas muka bumi, bukan yang dipimpin oleh umat lain. Dan Allah memberikan al-izzah, kejayaan, kemuliaan, kekuatan, nama yang hebat, kedudukan yang tinggi, kehormatan diberikan oleh Allah kepada mereka, yakni para rasul dan orang-orang yang beriman. Dalam surah Al-Munafiqun, tengok dalam surah Al-Munafiqun ayat ke-8 kalau tidak salah. Saya pastikan surah 63 ayat 8, betul tak berbunyi ayatnya? Yaquluna la irja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-'azzu minha al-adhal. Next ayat, this is the dalil. Walillahil 'izzatu walirasulihi walil mu'minin walakinnal munafiqin la ya'lam. Ini dia, walillahil 'izzatu walirasulihi walil mu'minin. Kalau kita menolong agama Allah akan diberikan al-izzah di dunia ini. Umat ini harus kembali ke pangkal jalan dan meniti jalan yang telah ditempuh oleh generasi awal, yang telah dianugerahkan Allah al-izzah di dunia dan di akhirat. Sesuatu yang sangat mungkin dapat dilakukan sekiranya umat ini semuanya ikut tunduk patuh pada manhaj ilahi. Dan realiti yang ada umat Islam hari ini menjadi indikator bahwa umat ini sudah lari jauh dari manhaj ilahi. Okay. Pertolongan Allah tidak turun pada umat ini secara amnya, karena memang tidak layak untuk mendapatkannya. Jadi kita juga ambil kesimpulan dari ayat-ayat tadi bahwa pertolongan Allah itu hanya akan dianugerahkan kepada mereka yang mukmin dan bertakwa, kepada para duat, aktivis. Para rasul itu adalah para duat, para pendakwah, aktivis dakwah. Dan kita umat Islam, saya selalu sebut bahwa di atas bahu kita ini ada amanah dari Rasul. Amanatud da'wah. Amanat untuk menyeru orang ke jalan Allah. Terutamanya bagi mereka yang dianugerahkan Allah ilmu kefahaman tentang Al-Quran dan Sunnah. Specifically Allah menugaskan mereka dengan tugas yang berat di dalam surah yang ke-8 ke ayat 100 surah 8 ke 9 122 ayatnya. Nah, saya tengok dulu ya surah 9 asalnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di situ ayat 122 dalam surah At-Taubah, bukan surah 8, surah 9.
Kewajiban para ulama, orang-orang yang dianugerahkan Allah ilmu, ialah waliyunziru qaumahum. Itu dia. Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah. Betul 6 harakat tu? Okey, lepas tu falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu. That is the word, liyatafaqahu fid din. And next word, ni dia, amanatul ilm, amanah keintelektualan di sini. Waliyudhiru qaumahum idza raja'u ilaihim. Itu tugas ini, amanatul ilm. Waliyudhiru qaumahum idza raja'u ilaihim. Kewajiban mereka ialah memberikan inzar, warning kepada umat mereka, bagi peringatan. Waliyudhiru qaumahum idza raja'u ilaihim, apabila mereka kembali ke kampung mereka. La'allahum yahdharun, agar orang ramai mereka ada sifat hadar. Ini tugas para ulama yang paling pokok. Dan di zaman kita, umat Islam sangat memerlukan inzar daripada mereka yang diamanahkan Allah ilmu. Sangat memerlukan kita, memerlukan guidance, bimbingan para ulama. Waliyudhiru qaumahum. Yudhiru, memberikan warning, maknanya menjadi aktivis dakwah. Dan dalam dakwah ialah ada dua tadi metode dakwah, yaitu inzar dan bisyarah. Bukan begitu? Memberikan warning, amaran, ancaman, kemudian baru kedua bisyarah. Umat ini sedang memerlukan Anda yang dianugerahkan Allah ini. Jangan jadi, subhanallah, orang yang silent. Jangan hanya dalam bilik yang berekon. Umat di luar sedang mereka menjerit, anqidhuni, anqidhuni, selamatkan aku, selamatkan aku. Al ummatu tastarikhu, yani umat sedang menjerit kepada para ulama. Mereka punya tugas waliyunziru qaumahum. Jadi aktivis dakwah. Itu sebenarnya amanatul ilmi. Bukan hanya untuk mencari pangkat, bukan hanya untuk mencari kedudukan, career, sampai yang terakhir, lalu dengan pension. Hanya itu. Okay? Orang lain sudah, subhanallah, dengan izin Allah, rahmatnya, sudah bersedia untuk itu. Yeah. Mereka, orang-orang yang macam ini tidak takut mati, karena kematiannya yang pasti akan mendapatkan syurga. Ada dua saja orang yang berjuang di jalan Allah itu akan mendapatkan ihdal husnayain, akan mendapat salah satu di antara dua kebaikan. Dalam surah At-Taubah 52 kan, kalau anda rujuk surah itu, para pejuang yang menegakkan kalimat Allah, tidak sekali-kali mereka akan rugi. Sebaliknya mereka akan mendapatkan ihdal husnayain, dua keberuntungan. Sudah jumpa ayatnya? Okay, 9:52. Qul hal tarabbasuna bina illa ihdal husnayain. Katakanlah, adakah yang kamu tunggu-tunggu bagi kami jika bukan salah satu di antara dua yang terbaik? Apa dia? Kemenangan atau mati syahid. Itu saja, ihdal husnayain itu. Imma Allah menganugerahkan pertolongan, al-fathu, kemenangan di dunia ini. Tertegaklah hingga tertegaklah agama Allah di atas muka bumi ini. Umat ini mendapatkan izzah dari Allah. Atau kalaupun ia terbunuh, syurga sudah menanti. Oleh itu, jangan sekali-kali kamu menyangka orang yang terbunuh di jalan Allah itu mereka mati.
Ali Imran 169 kan? Terima kasih kerana mengiyakan. Okey. Alhamdulillah. Semangat saya kalau dengar begitu. Baik. Di dalam surah yang ketiga 169. Okey, lega rasanya hati kalau begitu ya. Nah, itu dia. Baik. Surah 3 169. Bismillahirrahmanirrahim. ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. Tengok ayat 170 sekali kita baca ya. فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم Allah khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ayat ini sungguh memberikan motivasi, menggembirakan ya kepada mereka untuk terus meneruskan aktivis menegakkan untuk terus menjadi aktivis dan aktif dalam menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar ya karim. Jadi hakikat pertolongan hanya datang dari Allah dan Allah akan hanya memberi pertolongan kepada mereka yang aktif ya, dalam dakwah sama ada di kalangan para rasul atau orang-orang yang beriman di dunia dan di akhirat. Sementara sikap para nabi, para rasul alaihi wassalatu wassalam dan tugas mereka hanya sekadar tabligh risalah. Menyampaikan inzar ataupun bisyarah. Itu tugas para mereka. Seperti juga tugas mereka yang mengikuti jejak langkah para anbiya dan para rasul ini. Apabila umat mereka tidak menerimanya, mengingkarinya, mendustakannya, maka para rasul itu tidak rugi apa-apa. Okay? Mereka tidak kerugian apapun juga. Sebaliknya mereka, para rasul itu, membersihkan diri mereka dari pengaruh umatnya yang degil, yang kufur itu, dan kadang-kadang sampai ke peringkat uzlah atau meninggalkan mereka. Saya baca di dalam Al-Quran, Allah memberikan contoh antara lain misalnya Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Saya dapati dalam surah Maryam ayat 41 hinggalah ayat yang ke-50 Allah menceritakan kepada kita kisah Abul Anbiya Ibrahim alaihissalam. Dalam surah yang ke-19 surah Maryam tu surah 19 mula ayat 41 kisah Nabi Ibrahim ni. Baik. Tetapi kemudian Nabi Allah Ibrahim AS berkata dengan tegas. Tengok ayat 48-nya itu. Nanti anda baca mulai ayat 41 ya. Pada ayat 48, wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bidu'ai rabbi syaqiyya. Dan aku akan menjauhkan diri daripada kamu. Setelah baginda menyampaikan dakwahnya ni kepada umatnya, dan sikap umatnya yang sentiasa mendustakan, mengingkari, membohonginya, baginda mengatakan, aku akan menjauhkan diri, mengasingkan diri, memisahkan diri daripada kaumnya, dan dari apa yang kamu seru, yang kamu sembah selain Allah. Ini sebut barok istilahnya di sini ya, al-barok. Dan aku akan berdoa kepada Rabbku. Mudah-mudahan aku tidak akan kecewa dengan berdoa kepada Rabbku. Orang mukmin kalau berdoa mesti ada positive thinking. Kerana Allah sudah berjanji dalam surah 40, 60 yang sudah ada tandanya itu, bahawa kalau kamu berdoa, certainly I will respond to your doa. Kan? Surah 40 ayat 60. Surah Ghafir atau Mu'min. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allahu Akbar. Ayat itu betul-betul menggembirakan. Dan Rabbmu membuat proclamation, announcement, openly. Ud'uni. Call on me. Berdoalah kamu kepadaku. Dan Allah berjanji, astajib lakum. Pasti akan kuperkenankan doamu. Ayo berdoa banyak-banyak kepada Allah. Di mana saja.
pada bila-bila masa yang disyariatkan. Subhanallah. Terutamanya bagi mereka yang akan wukuf di Arafah. Allahu Akbar, that is the best time. Dan kita yang tidak pergi diarahkan oleh Rasul, digalakkan untuk berpuasa pada hari itu. Tidak ada hari di atas muka bumi dalam 1 tahun lebih baik daripada hari Arafah. Subhanallahil karim. Tapi ya, kadang-kadang ya, walaupun orang yang berada di sana mungkin tidak menggunakan peluang itu. Macam-macam orang kan, perangai orang ada di Arafah. Ada yang pada hari itu justru mengantuk, tidur. Tidur aja. Subhanallah. Ada yang tak tidur, sembang aja. Di kampungnya tak pernah sembang pun orangnya diam, tapi di situ very talkative. Bab apa saya tak putus-putus. Na'udzubillah min. Ada yang rasa pusing cari member. Okey, dari satu tenda ke tenda yang lain. Mana kawan kita Cik Mat, Cik Mit, Cik Mut? Subhanallah. Dicari. I dengar si Joyah pergi. Iyo, di mana je? Dicari. Keti berapa dia? Terus. La ilaha illa anta. Ya Rabb, pusing. Ada juga yang asyik nak bergambar dengan unta. Ada juga. Cari unta. Nak naik unta. Subhanallah ya Karim. Ni unta Arafah, bukan untuk zoo negara. Subhanallah. Okey. Ambil gambar berapa kali. Dari mulai seorang pakcik, seorang makcik, seorang kemudian berdua. Orang Arab pun tahu bahasa kita. Lancar betul. Ini mengisyaratkan orang kita aja yang suka naik unta. Terakhir okey makcik, sebelah unta. Ambil gambar. Senyum makcik. Bukan hanya makcik, unta pun ikut senyum. Tahu juga unta nak dibawa balik ke kampung. Astaghfirullahaladzim. Dia buat frame unta Arafah. Astaghfirullah. Ya Rabb. Macam-macam jenis orang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi kita berdoalah. Fa'ala kulli hal, itulah sikap para nabi. Anda pun seperti itu. Kalau Anda sudah menyampaikan, ya Anda dapati orang itu tidak mau dengar, mendustakan, mengingkari, ya harus berfikir, mencari tempat yang lain yang lebih subur. Banyak para rasul seperti itu. Saya juga misalnya dapati dalam surah yang sama, Maryam tu ayat 48. Nah, kemudian saya juga merujuk pada surah Al-Buruj ayat 4 hingga ayat 10 itu kan. Subhanallahil karim. Fa'ala kulli hal, kita sebenarnya tidak kekurangan contoh suri tauladan dalam Al-Quran. Allah memberitahukan kepada kita yang semuanya mesti kita jadikan sebagai uswah, suri tauladan dalam menegakkan kalimah Allah. Okay. Surah Maryam tadi 48, surah Al-Buruj ayat 4 hingga 10 kan? Begitu. Subhanallah. Kemudian kita bincangkan lagi macam-macam pertolongan dari Allah Subhanahu wa taala. Yakinlah bahwa kita akan dibantu oleh Allah Subhanahu wa taala, ditolong selama kita memenuhi 2 syarat tadi, iman dan takwa. Macam-macam pertolongan. Di antaranya, kadang-kadang Allah memberi pertolongan itu dalam bentuk kemenangan yang langsung kepada para pejuang itu. Dengan kalahnya musuh mereka. Allah mengalahkan musuh mereka dan ditakluki musuh mereka. Jadi ini jenis pertolongan yang pertama yang Allah janjikan ialah kemenangan yang langsung. Okay. Misalnya saya buka dalam Al-Quran, kita dapati Allah memberitahukan dalam surah Al-Baqarah 251 kisah Nabi Allah Dawud alaihissalam dan anaknya Sulaiman bin Dawud alaihissalam. Dalam Al-Baqarah 251 Allah memberikan pertolongan langsung kepada Nabi Allah Dawud dan anaknya Sulaiman alaihissalam, dapat mengalahkan musuh yang namanya Jalut.
Betul? Fahazamuhum biiznillah. Apa next word? Wa qatala Dawudu Jalut. Nah itu dari kemenangan. Dapat ditakluki musuhnya. Bahkan kemudian wa atahullahul mulka wal hikmah wa 'allamahu mimma yasha. Allahu akbar. Allah memberikan kepada Dawud alaihissalam al-mulk dan al-hikmah. Kingdom, pemerintahan dan hikmah. Subhanallah jadi kali. Kenabian dan kita bersabar bagi baginda. Adapun bagi umat Islam ialah kekuasaan tadi, al-mulku, keteguhan, al-thabat dan juga al-hikmah. Itu kemenangan yang langsung. Dalam suratul Anbiya, saya juga rujuk surah 21, kita dapati ayat 79, Al-Anbiya 79, juga merujuk kepada Nabi Allah Daud dan Sulaiman itu, alaihi wassalam. Sudah jumpa ayatnya? Ayo. Nah, di tengah-tengah itu kalimah wa kullan. Ada? Wa kullan ataina hukma wa ilma. Dan kepada keduanya, yakni Dawud dan Sulaiman alaihi wassalam, masing-masing kami berikan apa? Subhanallah, hukma wa ilma. Pengertian ya kepada keduanya, hukum, dan hikmah. Hikmah dan ilmu. Hukman wa ilma. Dan subhanallah, salah satu di antara nikmat terbesar yang Allah anugerahkan kepada seorang hamba ialah apabila Allah menganugerahkan kepadanya al-hikmah itu. Kalau masih ingat surah Al-Baqarah 269, nah Anda boleh rujuk. Kalau tak ingat ya buka. Dua aja kemungkinannya. Apa dia bunyi ayatnya? Yu'til hikmata may yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira. Allahu akbar, ini salah satu nikmat yang besar yang Allah anugerahkan kepada seorang hamba. Al-hikmah yakni kefahaman yang benar dalam memahami apa? Al-Quran dan Sunnah. Allahu akbar. Mohonlah kepada Allah Subhanahu wa taala hikmah, kefahaman yang benar tentang kitab Allah dan sunnah nabawiyah. Baik, balik lagi pada kisah Nabi Allah Dawud dan Sulaiman tu. Saya juga dapati dalam surah Sad, surah 38 ayat 35 itu. Surah Sad 38 surah 38 ayat 35. Itu dia. Ini merujuk kepada Nabi Allah Sulaiman. Okey. Alaihi salam. Okey. Tengok ya, saya akan baca dahulu ayat dari mula ayat 34 saja. Sebelumnya pun anda boleh baca. Walaqad fatanna Sulaiman. Dan sesungguhnya kami telah menguji Sulaiman alaihissalam dengan satu kejadian. Walqaina ala kursiyyihi jasada. Dan kami jadikan di atas tahta kebesarannya satu jasad yang tidak utuh. Thumma anaba, kemudian ia bertaubat kepada Allah. Tengok ayat berikutnya 35. Ini yang jadi kita rujuk sebagai dalil. Qala Rabbighfirli wa habli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Ia berkata, Rabbi, wahai Rabbku, ighfirli, ampunilah aku, wa habli mulka, dan anugerahkanlah kepadaku kerajaan.
La yanbaghi li ahadin min ba'di, yang tidak dimiliki oleh seorang jua pun sesudahku. Innaka antal wahhab, sungguhnya engkau yang maha pemberi. Nah, tidak ada orang yang diberikan oleh Allah mulk, kingdom yang lebih huge daripada Nabi Sulaiman. Kendaraannya angin. Pagi dan petang dia betul-betul naik angin. Ya, kendaraannya angin, dia naik angin. Subhanallahil karim. Kalau kita kan keluar angin, masuk asap angin. Subhanallah. Dan pembantu tenteranya bukan hanya di kalangan manusia, jin, bahkan syaitan pun dapat dikawal oleh dia. Subhanallah. Satu masa baginda sallallahu alaihi wasallam dengan izin Allah dapat menangkap syaitan yang mengganggunya waktu salat. Dicekiknya oleh Rasul. Saya keluar ayat-ayatnya itu, kata Rasulullah, terasa sejuk di tangannya. Sebenarnya aku berhasrat nak mengikat dia salah satu tiang masjid supaya kamu dapat melihat memukulinya. Tapi aku ingat pada doa saudara aku, ini dia doanya. Yaitu apa? La yanbaghi li ahadin min ba'di tadi. Berilah mulk la yanbaghi li ahadin min ba'di. Subhanallah. Yang menariknya, sekalipun Sulaiman alaihissalam punya kingdom yang sangat luar biasa, kekayaan yang luar biasa, tapi dia tidak berhenti dari aktiviti dakwah. Tetap menyuruh dakwah. Kalau kita sudah beruang beruang oh, bukannya lupa daratan, lupa lautan. Ya Rabbi, ya kan. Okay. Ayo, di mana kita? Kalau kita compare dengan apa yang Allah anugerahkan kepada Sulaiman, is nothing. Tak ada apa-apanya. Tapi beliau tetap alaihissalam sebagai da'i. Bahkan Queen of Saba dari Yaman, subhanallah, biiznillah, setelah beliau menyuruh tenteranya burung hudhud, subhanallah, burung pun berdakwah. Subhanallah. Sehingga akhirnya diceritakan Balqis pun memeluk Islam. Subhanallahil karim. Dari Sabah tu, Yaman, ya, bukan di Selangor. Selangor orang Jawa datang berenam. Okay. Ya, Sabah berenam, itu dari Jawa. Subhanallah. Ini Sabah yang nama bandar di Yaman, bukan di Cyberjaya. Cyberjaya ada Sabah tu. Itu Yaman juga makanan. Subhanallah. Ya Karim, ya Ilahi. Jadi beliau tetap menjadi da'i ilallah, menggunakan kuasa yang ada atau kingdom dia bukan untuk kebanggaan diri, tapi dijadikan sebagai tool, alat untuk menyebarkan kalimat tauhid, mengajak orang kepada tauhidillah. Okay, jarang di zaman kita yang seperti itu, ya. Subhanallahil karim. Dan yang menariknya, beliau sekali-kali tidak pernah terpengaruh dengan keglamorannya itu, dengan kekayaan dan yakni kedudukannya sebagai raja. Tidak, subhanallah, sekali-kali pangkat dan harta kekayaan merubah dirinya hingga berubah menjadi abdul harta, menjadi abdul dolar. Tidak, dia tetap Abdullah. Ya Allah, ya, di akhir zaman, di zaman kita, orang cepat berubah dari Abdullah kepada Abdul Ringgit. Na'udzubillah min dzalik. Jadi coba kita ikuti kisah ataupun ambil i'tibar dan pengajaran dari Nabi Allah Sulaiman alaihi wassalam. Dan ketika beliau meninggal tidak diketahui oleh tenteranya, kan? Subhanallahil karim. Hinggalah beliau jatuh karena tongkatnya dimakan anai-anai, ya. Subhanallahil karim. Itu menunjukkan sebetulnya jin dan syaitan tidak punya power apa-apa, ya. Menarik sekali, ya, kalau anda nanti kajilah. Kemudian demikian juga Allah subhanahu wa ta'ala telah memberi pertolongan yang pertama tadi kepada Nabi Allah Musa alaihissalam. Ini setelah saya juga rujuk surah Al-A'raf ayat 137. Dalam surah Al-A'raf 137, Allah memberitahukan pada kita di sini. Pukul berapa, ya? 11, ya. Al-A'raf 137. Ini merujuk kepada Nabi Allah Musa alaihissalam.
Okey, sudah jumpa ayatnya? Itu dia. Ya, qaulullah ta'ala, apa bunyi ayatnya? Aywa. Wa awrathna al-qawma alladhina kanu yastad'afuna masyariqal ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Wa tammat kalimatu rabbikal husna 'ala bani Israil bima sabaru. Wa dammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wa ma kanu ya'rishun. Anda perhatikan pada ayat yang mulia ini. Allah memberikan pertolongan langsung. Nabi Musa dan Bani Israel was sangat apa? Dhaif. Ditoce di bawah pengkawalan dan jajahan bangsa Koptik Fir'aun. Tapi kerana mereka sabar dalam subhanallahil karim, mentaati perintah Allah, akhirnya terbalik keadaan. Daripada bangsa yang lemah menjadi bangsa yang berkuasa. Dan Allah menghancurkan Fir'aun dan apa juga yang telah dilakukannya. Dan apa juga yang telah dibangun dan dibina oleh mereka. Mana dia? Jadi Allah Subhanahu wa taala hancurkan Fir'aun, sebagaimana tadi Sulaiman sebelum Musa alaihissalam, ya, sangat hebat kekuasaannya, lalu hilang. Dan kemudian bangsa Koptik Fir'aun waktu itu, sehingga ia sangat ekstrim mengaku dirinya sebagai Tuhan. Dan bangsa Israel waktu itu setelah kewafatan Yusuf alaihissalam memang dikongkerlah, jadi hamba kepada mereka. Lalu Allah menghendaki mengangkat al-mustad'afun, orang-orang yang lemah ini, melalui Musa alaihissalam, dan akhirnya mereka dapat mengambil kekuasaan ataupun menjadi mulia kerana mereka bima sabaru tadi. Sabar dalam mentaati perintah Allah. Sabar dan mengawal diri daripada memperturutkan hawa nafsu ataupun maksiat, daripada maksiat. Sabar ketika menerima dugaan dan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya diberi oleh Allah kemenangan. Begitulah selanjutnya hidup ini, cycle, ya, ditetapkan oleh Allah. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Demikianlah kami gilirkan kejayaan dan kekalahan ini di kalangan manusia, sama ada kafir ataupun mukmin. Tapi kita mesti mengambil ibrah, pengajaran daripada itu semuanya. Umat Islam at one time dahulu leading dunia, kan, zaman terakhir apa? Empire Uthmaniyah. Sekarang tengah di bawah, decline umat Islam. Orang lain pula di atas. Senyumlah bahawa bahasa hadapan adalah untuk umat Islam. Tapi umat Islamnya yang menjadi aktivis. Bukan tuduh, celik, pejam, celik, menunggu, tak? Pejam, celik, pejam, celik. Masih baik sempat celik. Kalau pejam terus. Jadi aktivis. Jadi apa? Agen perubahan untuk mengubah masyarakat. Ikhrajun nas minadh dhulumat ila nur. Ini kita semua harus menjadi agen perubahan. Berdasarkan pada surah Ibrahim, itu ayat yang pertama itu. Itu tugas para aktivis, ya. Nabi Allah Sulaiman, Nabi Allah Musa alaihissalam telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala bantuan. Kembali lagi pada Nabi Musa tadi, dalam Al-Baqarah 50 kita pernah baca itu. Ayat 50 surah Al-Baqarah. Al-Baqarah 50, ya, Allah Subhanahu wa taala menceritakan pada kita tentang Nabi Allah Musa alaihissalam, dan Allah membantu Musa alaihissalam, beri pertolongan kepada Musa dapat mengalahkan musuhnya. Dengan cara apa? Menenggelamkan Fir'aun. Wa idh faraqna bikumul bahra fa'anjaynakum wa aghraqna ala fir'aun wa antum tanzurun. Ini bantuan, pertolongan dari Allah dalam bentuk yang langsung. Jadi hendaknya ayat-ayat macam ini beri motivasi kepada kita. Sementara kalau kita merujuk kepada baginda sallallahu alaihi wasallam, subhanallah, kita dapati Allah juga memberitahukan bahawa Allah telah menolong Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk yang langsung, dapat mengalahkan musuh-musuhnya dalam perang Badar. Itu nyata sekali, kan? Dalam surah Al-Fatah ayat yang pertama. Surah 48 ayat yang pertama. 48 ayat yang pertama. Allah Ta'ala, muka surat 837. Inna fatahna laka fathah
fathan mubina. Sungguhnya kami telah memberikan kepadamu kemenangan yang nyata. Okay? Iaitu kemenangan pada perang Badar, kemenangan dapat menakluki kota Makkah, perdamaian Hudaybiyah dan sebagainya. Subhanallahil karim. Ini akan tetap berulang kalau umat ini meniti jalan dan menempuh jalan seperti yang telah dijalani oleh generasi yang terdahulu. Dan surah An-Nasr, surah An-Nasr, Bismillahirrahmanirrahim, idza jaa nasrullahi wal fath, hinggalah hujung ayat. Idza jaa nasrullahi wal fath, apabila telah datang nasrullah, bantuan pertolongan Allah dan kemenangan, wal fath. Dalam surah An-Nasr itu idza jaa nasrullah, Anda semua sudah hafal ya. Demikian juga kita dapati dalam surah As-Saff, ini untuk Rasul dan umatnya. Dalam surah As-Saff, surah yang ke-61 ayat 13. Hampir hujung ayat itu. Bukan hanya Allah memberikan bisyarah kepada orang mukminin apa yang disediakannya bagi mereka yang beriman dan berjihad pada jalan Allah dengan harta dan jiwa mereka berupa syurga, bahkan wa ukhra tuhibbunaha nasrum minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Ayat itu tetap relevan kepada umat ini. Okay? Bahawa masa hadapan sebetulnya untuk umat ini. Kita jumpa ayatnya ya. Wa ukhra, dan yang lainnya, subhanallah, good news dari Allah ni. Yang lainnya apa? Tuhibbunaha, sesuatu yang kamu memang sangat sukai. Manusia ni mesti pada diri kita ingin mendapat kemenangan, kejayaan, pertolongan kan? Tuhibbunaha, apa dia? Nasrun minallah. Pertolongan dari Allah itu yang pertama, keduanya apa? Wa fathun qarib, dan kemenangan yang hampir tiba. Tapi harus dipenuhi syaratnya itu pada ayat yang ke-10 tadi. Kan? Ayat 11 tengah tu. Apa syaratnya di situ? Disebutkan oleh tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Ayat yang berikutnya 12, yaghfir lakum dzunubakum wa yudkhilukum jannat tajri min tahtihal anhar wa masakin thayyibatan fi jannati 'adn dzalikal fawzul 'azim wa ukhra. Jadi syaratnya tadi ialah tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Itu syaratnya. Kalau syarat itu belum terpenuhi, ya tidak mungkin menjadi reality ya. Jadi itu bentuk pertama daripada pertolongan Allah. Okey. Dan banyak lagi, ada 6 jenis saya perhatikan ya, saya rujuk. Antaranya yang secara cepat kerana masa sudah habis ya. Yang kedua ialah dengan cara Allah memberikan pertolongan itu dalam bentuk kehancuran bagi para pendusta dan keselamatan bagi para nabi. Okay? Kehancuran musuh-musuh ataupun para pendusta kebenaran dan keselamatan bagi para nabi. Banyak ayatnya dalam Al-Quran. Yang ketiga, Allah memberi pertolongan dalam bentuk kemenangan dalam berupa balasan Allah kepada musuh-musuh para da'i dan orang yang mendustakan risalah setelah kewafatan para rasul. Allah memberi kemenangan ya dalam bentuk apa? Memberi balasan kepada musuh-musuh Nabi setelah Nabi itu meninggal dunia. Setelah Rasul meninggal dunia. Jadi artinya Allah akan menolong bukanlah ketika Rasul itu masih hidup, atau Nabi masih hidup, atau pendakwah itu masih hidup. Mungkin dia sudah meninggal dunia karena dibunuh umpamanya oleh para penentang dan pendusta itu. Tapi kemudian Allah membalas mereka yang buat jahat ke atas Rasul dan para duat tadi setelah para Rasul dan duat meninggal dunia. Itu berlaku ya. Atau kadang-kadang dalam bentuk apa lagi yang keempat, kemenangan dari Allah itu, yaitu dalam bentuk kekalahan. Katalah umat Islam berjuang fi sabilillah seperti perang Uhud, mereka mendapat kekalahan. Ada yang terbunuh, ada yang dipenjara, ada yang dianiaya, ada yang diusir dari kampung halaman mereka. Sebenarnya itu berupa
kemenangan. Yang tadi sudah antara ayat yang tadi saya rujuk surah 9:52 akan mendapat husnayain kan? Dua itu. Jadi ketika seorang pendakwah misalnya ia terbunuh, sebetulnya itu merupakan kemenangan bagi dirinya, kemenangan yakni moral. Subhanallah. Akan membangkitkan semangat kepada generasi yang berikutnya. Jadi itu antara bentuk pertolongan Allah kepada para duat. Setelah ia meninggal dunia, mungkin dia terbunuh, mungkin dia dipenjara dan sebagainya. Di zaman kita pun ramai dengan para duat yang dibunuh, yang dipenjara kan, dianiaya fizikalnya, tetapi minda mereka tidak pernah terpenjara. Dan setelah mereka meninggal dunia, nama mereka harum, dikenal oleh umat dan musuh-musuhnya dalam keadaan ketakutan, macam dikejar apa? Bayang-bayang sendiri. Itu bayang-bayang sendiri, bayang-bayang orang lagi teruk. Baik, itu yang keempat. Yang kelima, saya ringkaskan saja, banyak sebetulnya perlu dijelaskan. Sesungguhnya sikap istiqamah da'i di atas prinsip yang merupakan kemenangan yang nyata. Seorang pendakwah mungkin dia akan mengalami rintangan, cabaran, mungkin dia akan ditorture physically and mentally. Tetapi seorang da'i dia tetap istiqamah dalam prinsip yang ia yakini. Ke orang-orang yang macam ini, subhanallahil karim, akan diberi oleh Allah kemenangan. Seperti Ashabul Ukhdud. Ashabul Ukhdud itu kan mereka tetap berpegang dengan prinsip sekalipun raja waktu itu buat parit lalu dinyalakan api dan satu persatu mereka disate, dibakar. Dipilih satu di antara dua. Kamu nak kembali kepada kekufuran atau aku akan bakar. Mereka bersedia untuk menghadapi risiko yang begitu berat. Subhanallahil karim. Apa sikap istiqamah? Seorang da'i jangan sekali-kali lemah. Dia mesti istiqamah. Sebab akan ada saja gangguan berupa torturing. Dalam surah Yasin yang anda sudah hafal, bagaimana Allah mengisahkan kisah 3 orang Rasul yang ditorture mentally, physically. Bahkan Habib An-Najjar yang menasihati mereka dibunuhnya. Subhanallah, tetap dengan prinsip walaupun akan menghadapi risiko seperti itu. Sebetulnya sikap tegas dan istiqamah seorang da'i merupakan kemenangan. Hingga mati kutu musuhnya, macam mana nak, subhanallah, mengalahkan dia. Itu istiqamah dalam perjuangan ya. So, jangan sekali-kali tumbang hanya kerana mungkin harta yang sedikit. Satu ketika Khabbab bin Al-Arath mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, ala tastansiru lana, ala tad'u lana. Ini waktu di Mekah. Mereka sudah tidak dapat lagi menerima cabaran atau siksaan yang begitu terus sekali. Hingga datang kepada Nabi waktu itu Rasulullah sedang ada di sebelah Ka'bah al-Musharrafah di Makkah. Tidakkah anda memohon pertolongan kepada Allah untuk kami? Tidakkah anda berdoa ya Allah kepada Allah Subhanahu wa taala ya Rasulullah supaya Allah Subhanahu wa taala menolong kami? Nabi segera bangkit. Kata Rasulullah SAW, dahulu ada orang yang beriman, ditanam badannya tinggal kepala saja, lalu digergaji kepalanya, digergaji supaya kembali kepada kekufuran, tetap mengatakan Allahu Ahad. Dia firm pada prinsip dia sekalipun kepala sedang digergaji. Yang lain pula diikat kaki dan tangannya di satu pokok, dibuka bajunya, lalu disiat-siat dengan sikat besi hingga nampak tulang belulang. Tetap istiqamah. Wallahi, aku tidak akan melakukan itu hingga Allah akan memberi kemenangan. Sabar, Allah akan memberikan kemenangan. Subhanallah. Baca dalam sirah Nabawiyah. Kenapa Rasul dan para sahabat berani menghadapi risiko seperti itu? Sebenarnya sifat istiqamah itu, walaupun nampak mungkin lahiriahnya kalah, tapi sebenarnya ada satu kemenangan. Mati kutu mereka menghadapi Rasul. Jadi seorang da'i mesti istiqamah dalam berpegang dengan prinsip. Jangan sekali-kali menggadai prinsip hanya kerana mungkin pangkat. Apa dia? Empat ta itu kan? Tahta
harta, wanita, dan tabib. Okey, waktu itu 4 tak itu. Mereka datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sirah, menawarkan ini. Mungkin tujuan kamu berdakwah ni nak collect wang ringgit, harta sehingga tak payah Muhammad, kami akan kumpulkan harta kami sehingga kamu menjadi orang yang terkaya. Mungkin kamu, tujuan dakwah kamu nak mencari tahta, kuasa. Tak payah penat-penat kamu, kami akan angkat kamu sebagai pemimpin kami. Atau mungkin tujuan kamu nak punya isteri yang cantik demi untuk wanita. Tak payah kamu nak cari-cari, kami akan adakan yakni EJK, ahli jawatan kuasa, untuk memilih Miss of Quraisy. Okay, kita akan pilih sehingga yang tercantik kami hadiahkan kepada kamu FOC. Atau Muhammad, jangan-jangan engkau mungkin kena penyakit misterius. Okay, mungkin kamu kena penyakit sesuatu. Do not worry, kami akan pergi ke Parsi, kami akan atau ke Rom, dan kami akan mencari dokter pakar. 4 tak ini ditawarkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Tapi ditolaknya oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Nah, para duat hati-hati. Kadang-kadang ada orang yang menjerat mereka dengan jerat wang ringgit. Ingat dalam surah Yasin, tentu anda lebih ingat dari saya, ketika Habib An-Najjar berkata, "Ittabi'u man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun." Lalu dengan tegas beliau menyatakan prinsipnya di depan umatnya. Selama ini dia diam saja. Sekarang dia tegas tampil ke hadapan, menyatakan dirinya mukmin. "Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilaihi turja'un. A'attakhidhu min dunihi aliha? Yuridni ar-rahmanu bi dhurrin la tughni 'anni syafa'atuhum syai'an wa la yunqidhun. Inni idza la fi dhalalin mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un." Terus dibunuh. Terburai isi perutnya. Mengerikan. Tetapi qila udkhulil jannah. Subhanallah. Qila udkhulil jannah. Dalam syurga dia berkata, qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Subhanallah. Saya percaya anda terinspirasi dengan itu, hingga anda semua menjadi semangat dalam berdakwah dan berpegang dengan prinsip. Alhamdulillah. You know better than me lah. Surah Yasin tu ya. Subhanallah al-karim. Ya Rabbi ya Karim. Dan poin berikutnya, jam tu sudah bunyi mengingatkan saya untuk berhenti. Sebetulnya masih banyak poin yang lain. InsyaAllah ta'ala mungkin kita akan sambung pada masa yang akan datang. Terima kasih. Aku qouli hadza wa astagfirullah.